Mae sefydliadau cyhoeddus yn cynnig gwasanaethau Cymraeg mewn amryw o ffyrdd. Cael dogfennau yn Gymraeg. Defnyddio gwefannau yn Gymraeg. Mae hawl i wneud cais am swydd yn y Gymraeg. Gallwch ysgrifennu atom yn Gymraeg. Yr hawl i gael arwyddion yn Cymraeg. Mae hawl i ddefnyddio'r Gymraeg ar y ffôn. Mae hawl gen i gael negeseuon cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg. Mae hawl i gael llythyrau ac e-byst yn Gymraeg. Yr hawl i gaffurflenni yn Gymraeg. Mi wnawn ni ofyn i chi os ydych chi moyn siarad yn y Gymraeg. Bore da, good morning, Amy o'r Diwrnod yma. Pa bynnag ffordd ydych chi am gyfathrebu, rydym am fod yn deg gyda phawb. A phwy sydd ar hawl? Fi. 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 Ti. Si. Chi. Chi. Ti. Ti. Fo. Fo. Fe. Ti. Hi. Nhw. Ni. Pawb. Mae gen i hawl. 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 O'r hyn da chi'n weld i'r hyn da chi'n glywed. Mae gan bawb hawl i gael eu trin yn gyfartal yn y Gymraeg gan sefydliadau cyhoeddus.